Ача сывлӑхӗшӗн сиенсӗр, илемлӗ те ҫирӗп теттесем. Шупашкарта пурӑнакан Ирина Богдан виҫӗ ҫулти хӗрачи валли пукане лавккара туянмасть, вӗсене хӑй аллипе ӑсталать. Вӑл йӗтӗн пиртен хӑйне евӗрлӗ теттесем ҫӗлет. Йӑл кулакан мулкач, арӑслан, тилӗ, жираф ҫак ҫемҫе теттесене Ирина ӑсталанӑ. Пӗрре пӑхсан вӗсем пӗрешкел. Ҫав вӑхӑтрах расна. Ӗҫре вӑл синтетика хатӗрсемпе пачах усӑ курмасть. Йӗтӗн пирпе, йывӑҫ тӳмесемпе, аллерги паман мамӑкпа ӗҫлет. Ҫемҫе те ҫӑмӑл теттесене Ирина виҫӗ ҫул каялла ача ҫуралсан тума пуҫланӑ. Вӑл ҫуралсан аллергиллӗ ача пулчӗ. Вот ҫавӑнпа эпӗ ӑна чи лайӑх материалсенчен пукане ҫӗлес терӗм. Чӑн пек пукане пулчӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр пукане ҫӗлерӗм. Пурте манӑн хӗрачана килӗшеҫҫӗ. Хӗрачапа иккен тӑрӑшса пряжӑсене суйлатпӑр, кӗпе валли материалсене суйлатпӑр. Вот ҫавӑнпа та ман хӗрача манпа аталанать. Иккен туслӑ, иккен ҫӗлетпӗр унпа. Александра хӗрӗ амӑшӗ тунӑ пуканесене аллинчен вӗҫертмест. Садикре-и, урамра-и, яланах амӑшӗ ҫӗленӗ теттепе. Пукане ӑсталама Ирина хӑй тӗллӗн вӗреннӗ. Малтан пулас теттен пайӗсене хут ҫинче ӳкерет. Унтан вӗсем тӑрӑх йӗтӗн пир касса ӗҫе пикенет. Пӗр тетте тума виҫӗ сехете яхӑн вӑхӑт кирлӗ ӑстана. Ал ӗҫне лайӑх кӑмӑл чухне кӑна пуҫӑнмалла тесе шутлать Ирина. Ун пек чухне теттесем те ырӑ кӑмӑллӑ пулса тухаҫҫӗ. Ӑста шухӑшӗпе ҫакна вӗсене алла илекенсем туяҫҫӗ. Икӗ пӗр пек пукане пулаймасть. Пӗр пек тӑвас тесессӗн вӗсен кашнин кӑмӑлӗ расна пулаҫ. Хӗрӗсӗр пуҫне юлташӗсемпе тӑванӗсем валли те теттесем хатӗрлет Ирина. Ӗҫӗ ӑнса пынине кура ытларах та ытларах ӑсталать вӗсене. Ал ӗҫ тунине ҫемьере пурте ырласа йышӑннӑ, мӑшӑрӗ те, амӑшӗ те вӗсене калӑплама пулӑшаҫҫӗ маҫтӑра. Хӑш-пӗр чухне анне мана пулӑшать, ҫав кофтӑсене ҫыхать. Хӑш-пӗр чухне упӑшка куҫӗсе тирлет. Вӗсене питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен ҫав ӗҫӗ питӗ лӑплантарать. Пуканесен пайӗсене пуҫтарнӑ чухне маҫтӑр пӗр тумлам ҫилӗм те усӑ курмасть, йӗппе тата ҫиппе кӑна ӗҫлет. Алӑпа тунӑ теттесен илемлӗ кӑна мар, ҫирӗп те пулмалла, тет Ирина. Тата вӗсем экологи тӗлӗшӗнчен таса пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫӳҫе отдельно ҫӗлеп, лайӑх ҫӗлесе хурап. Тӗрлӗ прическӑсем тума пулать. Машинкӑра та ҫума пулать ҫав пуканене. Кунта юбкӑсем, ҫав кофтӑсем вӗҫех хывма пулать. Питӗ интереслӗ выляма ҫав пуканепе. Ҫав пуканен ҫӳҫсене ман ача юратать ҫивӗтленме. И ҫав пукане ачасене аталантарать. Юратнӑ ал ӗҫӗ ҫыннӑн кӑмӑлне уҫать, лӑплантарать, хӑпартлантарать. Сывлӑхшӑн хӑрушсӑр пуканесене кирек кам та тума пултарать, тесе шутлать Ирина. Малашне вӑл тата кӑткӑсрах теттесем ӑсталас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев.